Ko eni ko Sione Mafi Laumāue ʻi he fefine. Pea kapau naʻe tonu ke aʻu atu kiate koe ʻa e fakatapu, ka ʻoku ʻikai ke u laveʻi ho hingoa pea pehē ki he ngaluope, mo e kāinga ʻofa kotoa pē, mo e kāinga mei he ʻotu muli pea pehē ki he Koʻipiliote, ke aʻu atu muʻa ʻemau fakatapu ki he Kolohea mo e kāinga kotoa pē. ʻOku mau tuʻu ʻi he efiafi ni, fakataha pea mo e kau faifekau ʻo e vāhenga ngāue ʻo e Assemblies of God of New Zealand, ko e kaungā ongoʻi ʻa e mavahe atu ʻa e tangataʻeiki ko eni, ʻoku ʻikai ko e sola ia ki ha taha ʻi he Siasi Fakapenitekosi. Pea pehē kiate kimautolu naʻe ʻi ai homau taimi naʻe feohi pea mo e tangata ko eni, ʻoku ou ʻilo ʻoku mahinoʻi he fāmili. Ka ko ʻeku kiʻi manatu pē ʻaʻaku ki he taimi naʻe ki he 91, kuo foki mai ki Tonga. Ngāue ʻi Tonga pea ʻohovale kuo aʻu mai e tangata ko eni mei Haʻamoa. Ko e meʻa pē taha naʻa ku fakatokangaʻi e tangata ko eni, ko e tangata fielahi. Pea ʻoku pehē ni, naʻa mau nofo he fale papa, ka naʻe ʻi ai hono faiva ko e ngaahi keke. Pau teʻeki ke u sio ha taha ko e ngaahi foʻi keke tatau mo hono ngaahi, Sione Mafi. Ko e taimi ʻoku mau lue ai, he mau ō, ko hono fakalea ko e kolekole pe ko e penipeni. Pe ko e ʻikai ha meʻa ia he fale papa. Taimi naʻa mau aʻu mai ko ē ki māketi ʻo fai ko ē ʻene fakatau, ʻoku ne fielahi ʻaki e meʻa ko ē ʻoku ne maʻu. Kuo ʻosi ʻilo ia ko e ʻosi pē. Ko e lea fōtunga malimali. Talamai kau tangata naʻa mou ʻi fē, ʻoku mau talaange naʻa mau ʻofa ʻemau ʻaʻahi ka ko e lue pē ia mei falelotu ki māketi, ko e ʻaʻahi pē he hala. Ko e tali eni ʻa e tangata ni, sēniti ē ke mou ō mo ia. Ko ʻene ʻikai pē ke ʻi ai haʻamau meʻakai. Ko e taha e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi e tangata ko eni, ʻoku ʻikai ke tokanga ia ki hono kato. ʻOku loto pē ia ke fai ʻene meʻa, pea ka hala ʻatā pē ia, ko e tangata naʻe fielahi. Pea naʻa ma kiʻi pōtalanoa he 91 ne fakahoko mai te u ʻalu ki Nuʻusila. ʻOku ke manatuʻi lelei ko e talaange ki ai, muʻomuʻa atu ai ki Nuʻusila he te u foki ʻalu atu pē mo au. Ko e nofo ʻi Tonga ni, ko e penipeni pē he ʻaho kotoa. Ko e taha kiʻi manatu melie, ko e manatu ki he tangata ko eni, ki he fāmili, kiate kitautolu. Ko e tangata naʻe fielahi ʻaki e meʻa ʻoku maʻu hono nima. Pea ʻoku ou tui he efiafi ni tuku muʻa ke kamata fai pē ʻetau failotu, mo ʻetau fakafāmili, pea ka hili ko ia hokohoko atu ai pē ngaahi polokalama ʻa e manatu melie, pea tau toe failotu fakaʻosi ki he 10 nai. Kole kia Faifekau Sālesi ke ne lau pē ʻetau himi, pea ʻe vahevahe ʻe Tokoni Taki Peni Tuʻitupou e kiʻi folofola. ʻE fai leva ʻe Samuela Havea ʻetau lotu, pea toki himi fakaʻosi, fai ʻe Faifekau ʻOfa Paʻuvale maʻa kitautolu ʻetau ʻuluaki failotu ʻi he efiafi ni. Kole pē ke tau hiva mai ʻi hono 114 ʻi he himi, 114 ʻi he himi, ke kamata ʻaki ʻetau fakafāmili ʻi he efiafi ko eni. Kole pē ke mou meʻa pē ʻi lalo, ke mou meʻa. ʻAfio ni, efiafi ni, ʻa ia ko e ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki ko e ʻofa. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaekina, ko e paʻanga ia, pea ʻataʻataʻina ʻi māmani kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata.